Klukkan 8:24 á morgni sunnudags og skrefateljarinn minn í 1079 skrefum. Sjáum hvernig hann verður þegar ég kem tilbaka. Já, þetta áhugavert. Það streymir svolítið af fólki hérna að. Það göngufólk bæði fyrir aftan mig og fyrir framan, sem svo sem ágætt. Annars ég að klöngast hérna eitthvað yfir hraunið. 4 til 6 tíma sögður, ekki nema fyrir vant göngufólk. Þetta ill yfirfært upp í fjöll og ég veit ekki, það er þoka á fjallinu í augnablikinu sem náttúrulega veit ekki á gott, en vonandi rofar til. Gaman við að koma hérna. Nú ég að koma hérna aftur að rótum Fagradalsfjallsins. Þetta er sem að Kastiður og Görnin og þessi skemmtilegu örnefni. Það sem að ég var einmitt á ferð fyrir bara rétt tæpu ári síðan að skoða flugvélabrækja hérna uppi í Fagradalsfjalli. Getið kíkt á það vídeó hérna uppi. Annars þetta bara skemmtilegt. Maður reynir svolítið að telja sér trú að þetta sé þið veitir, it's the journey, not the destination. Að það sé gangan sem sé skemmtilegasti parturinn. En ég verð að viðurkenna í þetta skipti, þá það áfangastaðurinn sem heillar. Ég er búinn að göngu í klukkutíma, einhverjum klukkutímar eftir. Ég skýla hérna mikrofónum, það er svo hvasst. Aðeins að æja áður maður leggur á fjallið. Komin að fjallinu eftir svona klukkutíma gang. Ég veit samt að erfiðasti kaflinn eftir því að það upp og niður fjallshlíðar eftir þetta sko. Ég var svolítið spenntur fyrir þessu. Ég sagði áðan, ég hef aldrei séð eldgos áður og ég er svolítið spenntur. Ég samt smá uggur í mér yfir þokuna í fjallinu því að það auðvitað ekki eitthvað sem maður vill gera að þvælast upp á fjallinu í þoku, þannig að maður verður bara að sjá til hvort að maður kemst alla leið. Það nú meira rokið þetta maður. Herru, búin að labba hérna upp á fjalli, háa roki og þoku og svona. Búin að göngu í 2,5 tíma. Núna sé ég framundan bláan reyk. Hér mikilvægt eins og hefur verið sagt að halda sig upp í vindinn frá gosinu. Það kemur alltaf svakalegt magn af, hvað slettist úr þessu. Ja, kemur svakalegt magn af eiturgufum upp úr þessu og eins gott að verða ekki fyrir þeim, þannig við þurfum að vera hérna upp í vindinn. Heitir ekki upp í vindinn, vindmegin. Já, ég held að. Þetta er ótrúlega magnað, alveg ótrúlegt að sjá þetta svona í eigin persónu. Múgur og margmenni hérna, fólk búið að koma sér fyrir alveg upp í gosstöðina virðist vera. Við ætlum að athuga hvort að svæðið sé öruggt. Sumir hjóla þetta bara, svo ekkert sé. Glæný traun. Flott að sjá hvað nýja hraunið allt saman úfið og brotið. Þetta á þetta allt eftir að hrynja svona megnið af þessu undan veðrun. Það er mikill hiti sem kemur frá því og sterk svona bara kolabruna lykt einhver. Hvað er maður langt frá? 10-12 metra frá röndinni. Hitinn þegar maður horfir beint á þetta er alveg svakalegt eins og að opna bakarofn. Ég var að koma aftur inn í bíl. Klukkan er 3, 5 mínútur yfir 3. Lagði af stað klukkan 8:30. Ég er þrekaður. Ég er vel búinn á því. Búið að svona misgott veður á leiðinni.
mjög hvasst og svona skúrir, erfitt yfirferðar og það ekki ofsögum sagt að það eigi að vara fólk við að fara þetta ef það ekki tilbúið að fara út í þetta. Þetta var alveg á mörkunum fyrir það sem ég þoli að fara svona, reynda með mjög þunga tösku á bakinu og eiginlega sjokk að horfa á hvað mikið af fólki sem ég búin að mæta núna bara rétt fyrir 3 að vera að leggja af stað. Það verður dimmt þetta klukkan 7 og það að leggja af stað bara maður bara horfði, já, þannig eru strigaskór sem eftir að eyðileggjast og þau þurfa að snúa við, þau mun ekki komast að leiðarenda. Sem dapurt. Því miður stór hluti útlendingar sem eru greinilega ekki að fá upplýsingar þar, sem auðvitað mjög leiðilegt. Það bara draumur fyrir marga að fá tækifæri til að sjá þetta og allt það og svona sko. Þannig það mjög leitt. En ég vona því að gaman að þessum myndum sem ég tók. Skrefamælirinn segir 29.675 skref, þannig að það eru 29.000 tæp skref sem ég gekk í þessari ferð. Ég spáði að fara heim og sofa í svona 2 daga. Þangað til næst.